Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Malaysiar mazé uggwá Ruáingga báiyoré gunda ókkolé, dhai ókkolé nokoli immigration-oré sonna dóri baade dahati goijjé dé. Eçé gúañça di boi táikki dé dehóddiya, gúañça diya dehóddiya noiya bogainná fán gorí iín hodún dahait Malaysiar decítta. Te itará keén keén óiye dé, hás gorí hár uggwá Ruáingga báiyain Malaysiat asó dé ítarattú fúnon sa táke úñciyar ói faré fán. Buijjó niya? Te háir, aziya tarík óilde 1 tarík February 2026, aziya din óilde roibar. Te hóbor ziyán onoráre añí buzái dite así, yar Malaysiar beca beci media ókkolor mazé aiccé dé endilla already hóbor. Toi incállah, kessú onoráre añí detail zanaiyum, mamala keén óiye dé, ar mamala yían ói baade ki ki óiye dé, ekká gorí lamba óile óit fare, lamba óile ehón ódor 12 10 minitor uore noóibo, añí háir ekká no zair ehón. Te yar baade eçé ziyán niki mamala óiye dé asé, yíanor babote, endilla Malaysiar, zibá niki Ketua Police Daira Seberang Perai Tengah Assistant Commissioner, Helmi Arisori zibá asé, tañí torfóttu hoódde, ítarar torfóttu endilla uggwá operation solai baade hodún gunda ókkolóre dóijje, ín hondilla gunda óin hoódde hoilé, endilla goto guzori giyé dé January macór 13 taríkor din binna 10:30 baijjé dé, tunor mazé ekkán górot ziyán niki Ladang Ship Ju hoiyére asé, yíanor mazé endilla táke dé uggwá Ruáingga morotfua, zibár boic óilde 44 bosór, íbar torfóttu zaiyóre fulicor hañsé report zanaiyé dé kiyón hoilé, endilla só hañsé hañsé suspect, yáni morotfuain ókkol, ítara hala fucák finiyóre, mugóre bañdí baade, endilla goríyóre ekkán Proton hoóde garí asé duwa, Proton X 70 ziín asé ré, ín loiyóre íbar góror muúntu tíaiyé, tíai baade fañszon morotfuain ítarar góror mazé góille, yar baade ar zon óite fare, garir mazé accíl dé óit fare. Te ítarar torfóttu nizoré nize zai baade, ítara nizoré nize hoóde hoóde añára hoóde immigration-or officer ókkol óin hoiyóre íbar góror mazé góli baade, endilla, ekkán hátiyar do suri estemal gorí baade, endilla ítarar góror mazé kessú cúna cándi ókkol, yar baade ar kessú thiañ, yar baade ar telifón. Buijjó niya, total endilla Malaysia 4000 ringgit thiañ asé, dahati goríyóre loi giyé goi. Te ínor zoriya fulicor hañsé ín report zanaiyé íbaye. Te zanai baade fulicor torfóttu endilla cápa solai baade, ziín niki morotfuain hoóidde asé, suspect ókkol ar dahait gunda ókkol, dahai ókkol, ítarare endilla, fulicor torfóttu duwá morotfuaindóre dóijje, onorá ziín niki fotór mazé dekódde asé, ítara óilde Malaysiar decítta, ar dóijje dé Kuala Lumpuror mazé, mamala óiye dé Batu Asor mazé, buijjó niya, te ítara dai goi diwa. Te fulicor torfóttu endilla Kuala Lumpuror mazé soledde Januarir, sorry, guzori giyé dé Januarir 18 taríkor din ítarare dóijje. Dóri baade endilla abbar ítarare, Malaysiar fulicor torfóttu dahati goijjé dé yíanor kes loiyóre Malaysiar court-or mazé tuille, ziyán niki mahkama session asé dé asé, yíanor mazé tuli baade ítara mani ziín niki kes dahati goijjé dé asé, onoráre añí fori fúnai dé asé yá, ín ítara fulicor torfóttu, yar baade court-or hákimor torfóttu ítara duní zonoré foriyóre fúnaiyé. Ítara dui zon ziín niki suspect asé, eçé gunda dahait asé yá, nokoli immigration-or officer boniyóre góliyóre dahati goijjé dé uggwá Ruáingga báiyor górot. Ezzonor nam óilde Azli Ismadi Mat Saat hoiyóre nam, 32 bosór, íte óilde Molai. Yar baade ar ezzonor nam óilde P Sanjay Kumar, buijjó né? Boic óilde 38 bosór, íte óilde India koum zibá asé ítara. Toi ítara duní zonoré ín fori fúnai erar, ítara duní zone bóle, endilla ítarar golti ziyán niki asé dé asé, yían ítara no gore, mani kobul no há. Toi yar baade aró kessú detail boyan goijjé dé, zibá niki court-or hákim, zibár nam óilde Ruslan Hamid hoiyóre, íbare, íbar muúntu ítara duní zon asami ziín asé, ezzon nam Azli Ismadi hoiyóre Molai, 32 bosóijja, ar ezzon óilde Sanjay Kumar, 38 bosóijja, ítara duní zonoré tíai baade, endilla folana folana taríkor din, onoráre añí foila hoi felaiyum dé asé. Endilla tuáñra dui zon, yar baade ar sair zon dáiyore basi asé, aijjó foijjonto ítarare fulicor torfóttu duar. Ítara bekkúne mili baade folana uggwá Ruáingga morotfua, zibár nam óilde Muhammod Rocid, bafor nam óilde Bocir Ahmod, íbar UNHCR-or card-or nombor óilde 3541600131. Buijjó né? Endilla ítarar góror mazé tuáñra góli baade, endilla tuáñra ziín niki dahati goijjó dé asé, eçé endilla uggwá Realme hoiyóre ziín niki telifón asé uwá, GT ín, yar baade thiañ, Malaysiar ringgit thiañ 3000, yar baade ekkán siyol. Ín bekkún tuáñra loi baade ítarar górottú dáiye goi. Toi address alamot óilde endilla ziyán niki, Laran Cibju Bukit Mertajam hoiyóre ziyán niki asé, Daira Seberang Perai Tengah hoiyóre ziyán asé, yíanot goto guzorgiyé de Januarir 13 tarikor din binna 10 bazi 30 minitot. Te ítara duní zone kobul no há, ín buijjó né, ín no há de eriya. Te yar baade ítarar uore Malaysia decor kanun mutabek karwai gora zaibo de, ziba niki section 395 kanun ke section ziba asé íba, buijjó né, yar baade areggúa ódode ziba niki section 397 kanun ke section. Yáni ítara duní zone ziín niki hosúr goijjé de asé, yían zodi endilla Malaysiar kuthor kanun mutabek zodi sabut ódde hoilé, 20 bosór hañsé hañsé ziyólor hókum aibó ítarar uore. Yar baade ar ziín niki hodún betor mari mare de asé, ziyólor mazé iín aibó hoiyóre zanaiyé. Hár zene houk, endilla ítara ziín niki dui zon dóijje de asé, toi ítarar zehón kobul no há, ítarare ítarar family member ókkolor torfóttu, egana guccí ókkolor torfóttu eriya ziba niki molai hoidde asé, Azli Ismadi hoiyóre, ítalla bóliyoré endilla jamin dóri baade ítare bair goijjé, ar ziba niki Sanjay Kumar hoódde asé, ítare yó bair goijjé. Buijjó né, mani bahana loiyóre eriya. Endilla Malaysiar ringgit thiañ, 10,000 thiañ zoribana. Yar baade 10,000 thiañ endilla kessú, ítaralla jamin thiañ endilla goríyoré bair goijjé. Loi kes honó fúrai no zagói. Aiyédde, mani soledde February macór 21 tarikor din abbar dubara fúnai óibo, en hoiyóre zanaiyé. Te háir acá gorí onora buzí faijjó bái ókkol, eçé ítara hoiyé mutabek ziín niki nokoli immigrationor officer mili boniyóre endilla uggúa Rohingya báiyor góror mazé góli baade dahati mahati goijjé de asé, iín molai ókkol, ziín niki nuksan óiye de asé bóli de Rohingya, buijjó né? Te háir acá gorí onora buzí faijjó bái ókkol, ekkán hotá kiyal gora foribó de, añárar koumor bútore ekkán, añárar koumor ekkán hóraf fitorot eriya. Añí onora honikkáre hóraf hoóidde no saiyó. Fitorot hondilla hoilé añára tuáñrar bútore kessú maincé cúna candi banai. Kessú añára dekí de maiyafuain de golar mazé ettót nobba dhabor dhabori golaré di dhoddhoikka gorí, átor mazé di, dhoilla borilla gorí dahó de dahá za, especially Bangladecor mazé endilla dahá za, ziínoré niki sur ókkolottu ar gunda ókkolottu sur goitté dahati goitté asé no. Malaysiar mazé yó dode endilla, buijjó né? Malaysiar mazé endilla bout zagar mazé añára already hoi fari de asé. Kessú Rohingya ókkole beçain de beci duk gore, duk gorí baade cúna candi banaiyóre thiañ de honó bec bec gorí thiañ hamaiyóre giya mazé bengot tengot rakí no fare de hísafe sida cúna kini fele. Cúna kini baade maiyafuain de ki gore, kessúye golat de, dorok ba dhabor dhabor, mani cúndor gorí zozzolla, mani dhoddhoikka ói fele ba, makeup tekap dhoilla bodhoilla di, baade siyol miyol, baade átor haru maru dhoilla bodhoilla di bodda gore. Te maincóttu sugor lage. Sugor lage de eçé kobi kabar dahait ókkole endilla gore, buijjó né? Ar kobi kabar endilla ítarar góror mazé ekkún bát fua táke de manúic asé, yáto atar ham mazé táke de manúic ókkole zaiyóre moka loiyóre sur gorí loiyóre dagoi. Buijjó né? Te étalla bóliyóre faro den hoilé onora cúna candi banaiyó, sóoliyóre rakíba, dahá fore nizor bouwe, mani nizor zamaire finiyóre daháiba, duniyare mani ki nohó, dahá no fore to, buijjó né? Duniyare dahá no fore, añáttu cúna asé, añáttu folana asé, añáttu dosona asé, en hoiyóre. Buijjó né? Tuáñttu asé, tuñí zama gorí táko, tuñí dahánor zoriya tuáñttu nuksan óibo de. Duniya yíanor mazé honókiye tuáñttu asé de en hoddé hoilé tuáñlla dua no goríbo, ric goríbo de zomana yíanor mazé. Honó uggúa insanottu honó ekkán sis asé, forottú de ric lage der age, nizor egana guccíttu de ric lage. Óde folanattú edún cúna asé, añáttu ká nai, dosanattú endilla asé, añáttu ká nai, en hoiyóre ric goré. Étalla bóliyóre faro den hoilé, maincóttu sugor no lage de endilla gorí óre hom, hom, hom gorí, fatol gorí óre finiba. Buijjó né, ziyánor mazé tuáñr adde, tuáñr cúna candi dhoilla borilla bekkúnor safety táibo. Te iín onoráre añí kiyólla hoiddé hoilé bái ókkol, añí ziín hóbor ókkol fori óre fúnai de asé, iínor tolottú endilla Malaysia decót manúic ókkole comment diyóre hoódde. Buijjó né, hoódde Rohingya ókkol hoódde, ítara warga asé ókkol hoódde, UNHCR card dóri hoódde, ítara hoódde eçé bisa kina gorér, ítarattú hoódde tiañ foicá beci, motorcycle solar, gari solar, beçiyain de zer hoóinde hoódde bodda bodda cúnar siyol golat der. Azza fazza manúic ókkole comment di diyóre hoór. Iín deké de decót maincé hoódde no né. Buijjó né, étalla onoráre añí hoiddé. Háir, assalamu alaikum.